Özkan Doğan Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Öncelikle beni bu ödüle layık gören Turgay Bey'e ve Nedim Bey'e çok teşekkür ederim. Ve hayat yolculuğumda hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve profesyonel hayatımda da desteğini esirgemeyen eşim ve çocuklarıma çok teşekkür ederim. Mario Gomez transferi için Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı Fikret Orman ve Yönetim Kurulu'na ve Samuel Eto'o transferin için Sayın Başkanım ve Antalyaspor Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ederim. Üniversite yıllarında